Đi lấy con gà với con vịt đi ạ. Đi à? Đi xách đi. Lấy cả hạt luôn á. ເອົາໄປໄວ້. Khoai để ăn đừng nói ra. Ao cái túi chữ kha tặng con em ở đây này. Ao túi này mà thun em ơi. Ao cái bát mà thun lên. Bật ở đâu? Cái gì đấy nha? Bóng ăn. Đốt. Đấy. Ao mà bóng này, cái mình đang đi, mình đang mà lòng lái, mà cái mình nha. Ao mà lên muối. Cái chết vào cái, chết vào điều. Như thế nào? Bao cô này, thứ của ta này. Ao pay lông đê, pay chót đê, chót bát điêu, bát điêu. Cá pên tẩm nhá. Pay vay. Chào mọi người Đắk Lắk, tỉnh Lú. Đây. Ba cháu. Ba cháu. Hả? Hăn nhá. Ba khen tivi á bác? À, là chắc là ví dụ này mà. Cái khen tivi tôi hiểu rồi, là mi. Chắc là khen tivi ba cái là phải. Ngạo luôn đó. Ao cà phê tổ kháo xong rồi bạn. Ờ nè. Ê, ăn cà phê à? Được rồi, bây giờ lại lấy vào để kháo. Đầu con heo. Đầu này là đầu con lợn, không phải đầu con heo. Ăn này khăm khăm ăn này mới chúng đây, ăn này chọn. Ăn này khăm không phải chỉ đét ăn này á. Ăn này mới xài khay mới cạn nè. Hả? Đây hai bà cháu mệt quá. Bác đánh chị. Hai bà cháu tối nay về phải đi ăn bánh xèo mới hết mệt. Thế à? Thế thì không ăn cơm nữa nhỉ? Thế này, Vinh bỏ này bà bán. Vinh bỏ một khẩu. Bây ăn xong ăn mà mình sợ hơn bà. Tắt luôn rồi, ồ. Mà kháo bánh. Đấy, người Thiện nói. Mà nà kháo lắm này, biết rồi. Tưởng tam chân piu, piu này ao thùng tam chân đây. Mà này, vô cả xong rồi đó, tháo rồi đó này. Thảo nhà thành chính chữ Nga bên ba cả mọi dân bạc bằng mọi vị. Nạ tì thêm na nòng sọc ký chăng đâu nạ lục thêm na lan chăng. Sai kê cha ba si tì sàng sưng dê trên nơi nang trên. Na nga na dăm pek ma bắn đéo, sư nêu bắn đéo. Con chào bà nhé. Bà chào con. Tảo tỉ viên sa đê da, khai nảy bên thân ca hỏi bình. Kê măn. Lọc cái này kìa. Đâu? Tắt rồi. Chết. Lọc chạm. Đi lọc phải mừng cắp. Lảu sích chai ngai sích khăn nè. Au cái này phải khăn mà, mà khăn nó nè. Nè, pá này đảy hả? Ôi, mi mẹ lu với. Sao tỏ cái này, nó cái bên kia, bên pông, cái này bên pông. Nào. Cái này bên mà. Sao mình cái. Con này tệ. Cái bài mà bay mà vậy. Xả mưa á, xả. Có quán ở xả mưa nè. Ừ. Khay điện đấy á, bà, nhang tiết kiệm. Khay điện. Nè. Đăm pông đăm ta. Tinh, tinh, tinh nhất. Bà khay điện tí lùng. Mới chắc bật đấy. Tiết kiệm. Khai này bên thân ca hỏi đình, không này bên thân con hỏi mà. Lục nam yang hỏi mà la tổ, con nam yang hỏi lục la tảo, lục nam hỏi mà khẩu khay kê, chất khí tinh ta sừng. Dễ tinh nơi lăng tinh, lăng tinh tâm tệ mà, lăng ha lăng bất tâm. Lùng lai ta đảy tăng đi đắp. Mà đảy cua, quay đảy cua hỏi mà. Quay đảy cua hỏi mà, cái đảy tăng hỏi lại. Ba đảy măn này. Cái này tăng mà nó đây. Đấy là pông chỉ măn da mà này, au em khay pông chỉ bông là dô cái mũ này đó. Dô cái này phải hết bầu. Cái nhột rồi nè. Au cái này có thể biết không? Không mà nả song này cái sự ba là. Nam yang hỏi mà lai tu hỏi. Nam yang hỏi vinh đại tam. Hỏi mà thâu, cái lông ta, mà ta phát lông phát cây. Pháp mệnh pháp khay, pháp mệnh pháp lông pháp khay, pháp mệnh pháp con. Tòng tam vi tô pháp ba thi ya pháp chỗ khay. Hỏi mà khâu nhà tăng bắc cả gia thân. Tinh khâu nhà quan gia thang, mà lầu cai đây cú ti ca. Gia thân. Lầu cai đây pang ti đất na cai đây cú ổi mà cai pang ổi lai. Nam yang hỏi mà lai tung. Mà nam năng hỏi vinh đại tam, hỏi mà khâu a rảy kê a ô a. Hỏi mình a lai. pă ꞌmá đảy thọc tay ké tổ chả. ꞌNặm ꞌhọi ꞌmá thọc tay ké tổ chả, ꞌnặm tay ꞌcốn chắng tó tỉnh, ꞌcốn ꞌmí tổ chả, tổ chả, tay, tay pă tó tay, tay ꞌhọi tó tay táo, tay ké pắp tỉnh táo pắp chả, pắp ké táo, táo pắp tỉnh. Au cái này là mình cho cái này. ꞌHọi ꞌmá khảu ꞌnhá cang bát cả ra khăn, ꞌhọi đinh khảu ꞌnhá cang ra khăn. Bát tàu cai đảy đảy đi khăn. Cuông ꞌlẹo cai đảy khăn, lòng cang đi đất ta cai đảy cu ꞌhọi ꞌmá. Cai đảy pang ꞌhọi lai, sung tăm cang ꞌhọi ꞌmá lai, sung tăm ꞌnặm chắng ꞌhọi đinh lai tăm. ꞌHọi ꞌmá khảu ꞌva tay ké ung cha dông cha. Ung cha sama cha pun na cha la cha yi cha lăm cha lăm cha. Tam chắp pin pô chau, pin păng pô chô, khay tê tha la pin pin pô bê. Tam la la khay ô a cha, khay cha lăm chắp pin tam cha lăm chắp pin, kông khay cha em khay ôi. ꞌvới. Hả? Đảy mả hiu đảy ꞌvới. Đảy là kiểu sạc pay khổ đảy hả? Hả? Đảy không sạc đâu, đẹp lắm. Sạc sạc là pay khổ á. Đảy mả đảy 10 điểm. Ồ, mi cắn đảy ồ. Bác này, chào chị bà mẹ, chào chủ nhà gia đình nhá. Gia đình bác mẹ à, từ này pay nả cá bổng lư. Đảy thông thả ra, đảy huôn nhung mà nả thông thả mà lăng bác này mi giàu lắm. Ơi, cái lục lan thói mư ꞌvới. Chào chị bà mẹ lắm. Nả thông thả. Mẹ ơi, đảy lai pi. Chấp nhận pi mư tu lăng lồng pay chào là năm con bác này. Mà sau mà kỉ văn gia đã thông thả nữ bác này mi đảy pay niêm thang để thế đi lắm. Ừ, mi đảy pay, pay này. Để thế mư bác mi đảy pay đi. Ừ, mi pay á. Này, bác này đi thoát lại, cảm ơn mẹ, thế là Cảm ơn chế lại à. Kỉ văn pay thi đảy, thi đảy biệt là giải A. Giải A. Giải đặc biệt nhá. Này. Tu lăn đảy dai pi? 47 pi ꞌvới, đảy ꞌvới. Mình bang đang nở mưa nè. Khăm pi mư păn păn mư. Bác đảy a chế này. A chế kỉ lai pi? Nhà hộ hộ lăng. Khính lăng à. Ồ, a tô chào khíp bốc đền pi à, tô miền. Tô miền. Tại nhị ya nang nang nhị mình. Không pi mư păn. Không a khăn chế tam mư. Chế ơi 30 păn mư chính mình mư đồ. Pe mư păn phốc păn ư a ốc ca tu may mắn. Pe a thi a đô a a đại a a. Khảu tu khếc cang ban khảu cư can cang ngôn ti da thân châm. Can can a thân đi mê ơi mư tu lơn mình khếc cha chếc bình an. Na đe đe ca văn ha mọi ti nhà nước cùng a đầy cha chung châm mà chung chung đi. Chung đi a chế ơi pay thuộc mọi miền a miền Bắc miền Nam a. Khảu a miền Bắc ca cùng pay thi a đầy mư đại a là thi đầy xuất sắc. Miền Nam cùng pay quá. Miền Bắc cùng a pay a tăng miền Nam cùng pay ca pháo ư cùng mư a thi a đại đô đại a ra. Đại đô và tăng này đô nè. Bác này mưa, bên mưa và lai lúc mà tối bên đấy quá. Au khăn nữa ra đi à, khăn mà, mà khăn à. Này, cảm ơn má Then nè. Cảm ơn má Then, khăn mà, má khăn đảy mưa bác này đảy dú đảy á. Chúc gia đình mạnh khỏe vui vẻ. Dạ, dạ. Nhà chúc hử mì lộc mì tài, ốc pay hết lăng lỉ chi lăng pèn hết nội đảy lai. Pi này đảy lai hơn pi cá, pi nả đảy lai cá hơn pi da, bác này ốc háng đi cần bà hử đảy. Cần cái thì hử lông hử lao á. Bác này ốc tu đây, bác này ý lục lao nỉ chản seng sang với, nghe mày. Thì ra đường thì cùng gặp ông cô Đức thì gặp bà cô Nhân để khai khẩu có người thương về. Nhà nào lộc đấy. Không đi to hải đó. Nè. Bác này đảy ốc pay au mì lu nỉ. Mời mẹ Then dú Bắc đuổi nè. Biết đảy phác vả đấy. Mi ô liệt như này ra đi à, hưng tổng mà liều. Bác này pay mưa đi là thằng hết lẩu với chứng đảy mà. Bi lúc đấy sang đảy mà, hết lẩu chứng đảy mà. Mới làm hết lẩu. Bây ý mẹ on on này cái gì này bà. Hai, cả ba, cả này cả lẩu yun, cả lẩu níu tỉ ba, cả ba, mời tỉ cái này. Áo bị bắn cái ba mẹ lái cân này. Anh Vương ơi, ở đây vui quá, không về nữa. Hả? Phủ Tài Đáng à? Phủ Tài Đáng là cái đấy. Cái phủ ấy, phủ Lục Đích màไปเอาของกันไหม Chắc là mi nhóm đây. Đây, làm sao người vẫn, các bà mẹ vẫn cứ cổ vũ cho thế này. Chào 19 người anh em nhé. Mết lục hăng kỉ pác pay. Đây, cháu chắt này cố lên, gầy lắm rồi. Chắt chít rồi. Chắt ốc pay mưng mi lục khay có tụi mày ết chít. Chào mọi người nha.